Helo, fi di Lara Catrin a dwi'n cyflwyno Ffasiwn Drefn. Beth yn y byd ydy Ffasiwn Drefn? Wel, mae Ffasiwn Drefn yn gyfres lle mae fi a Gwenan yn mynd draw i 2 pobl i sortio'u stwff nhw gyd allan. Elusen! O'i cypyrda dillad nhw. I'w drors sana, i'r stwff sy'n cuddio yn bob twll a chornel. Gwenan ydw i a dwi'n drefnydd proffesiynol. Dwi wrth y modd yn tacluso ac yn trefnu ac yn didoli ac yn sortio pethau. Gwenan ydy yr glud sy'n yn dal yr rhaglen i gyd at ei gilydd. Fi yn credu bod gormod o stwff dy ti, ti'n cytuno? Hi sy'n gwneud yn siŵr bod bob dim yn ei le ac yn fatha pin mewn papur. Wyt ti angen 7 siwmperlwyd? Na, dwi'n tua falle 5 neu 4. Neu Tair. Neu tair. Pan dyw pethau ddim yn drefnus, dwi yn chydig bach yn cael rhyw fath o jitters. So dyna lle ti'n mynd i nôl dy ddillad bob dydd? Mi wneith i sortio bob dim. A wedyn mae hi'n gwybod yn union wedyn hefyd sut i blygu nhw, sut i gadw nhw. Gobeithio bod y rhaglen yn ysbrydoli ac yn annog pobl i fynd a sortio i dillad allan. Dwi'n meddwl bod fi'n barod i roi honna i gartra newydd. Fynd trwy'r broses ei hunan ar ôl gwylio a mwynhau y broses. Dyna di hanner y hwyl, ydy mwynhau cael mynd trwy'r holl bethau sgynna chdi. Mae'n gallu gweld chi. Nathon ni chwerthin drwy y gyfres. I ni di chwerthin lot, mae yna cwpl o cwtches wedi digwydd hefyd. Dwi'n meddwl bod yna neb yn disgwyl i ni deimlo cweit mor emosiynol. Mae yna degau lle mae'r rhaglen wedi bod yn rhyw fath o roller coaster. Mae o mor emosiynol gweld pa mor hapus ydy pobl hefo'r trawsnewidiad yna. Mae'n rhywbeth special. Cofia wylio Ffasiwn Drefn ar S4C.